for joining. Hi, Romeo Acosta. Vincent, hi. Hele. Hi, Choi. Virgil Liu. Sana hindi mo na. Okay. Hi, Lee. Hi, hello. Happy Sunday nimo. Magbisaya ta kay Bisaya akong dako, okay? Pero kung naay mo Tagalog or laing language, pwede raman po ko mo accept. Okay? Hi Marvin, hi Lods, pa shout out from West Philippines Sea. Okay, hi, shout out day taga dihas inyo. Hi Eric, hello po. Ang ganda mo. Wow, thank you. Hi Crush Chan, Polipog, thank you for joining. Paki-heart and share sa akong live. Thank you. Okay. Hi driver na loyal. Buti pa. May loyal. Okay. Hi Jumbo. Mute mo naman po. In social media. Pero totally in con. Is okay. Potot raman sad ko. Mataba. But so cute. So okay. Sana hindi mo na ako naganing uyab asawa ko. Oh yes, na ako uyab, but dili ko single mom, okay? I have a boyfriend already. From Alan, tagasan ka man. Di Bisaya po kayo. Yes! Bisaya po ako. Taga Manhuyod po. From Negros. Hanabel, hi ko pa. Jolly Venoy ko. Okay. Jolly Vernoy. Wait lang. Bermoy ko, okay. Sorry, joke lang. That's okay. I'm joker actually, but nadyo uban nga dili maka-accept, okay. Sa manang joke, masakitan ka kapag sobra accept, okay. Sa manang joke, masakitan ka kapag sobra na. Okay. Promise Gosala. Abi ng kong solo parent. Kamamahak. No. I'm 23 years old. That's not enough para mag-asawa or mag-minyo, di ba? Pero choices naman na sa mga gadisi pa ang minyo. Okay, ilahan ang kagustuhan. So, no judge na lang. Okay, sana all may oo, for 7 years. Wow. Joke. Leo Mort, thank you. Hi Heart, asa ka sa Bisaya Lods? Sa Negros, Manhoyod. From online, ang guwapa ba sa Bisaya guwapa? Unta, galing, wapo ko na sakop anang guwapa. Pero okay lang, ako nadawat man sad na ako akong kaugalingon bilang ako, okay? From Bernie, Sagon, hello, good evening. Salvador Buddy, thank you for joining.